күннің қайырлы сәғатында. Менің тұрмышымда күңіліме бір де хош келмеген өзгерішлер барлыққа келді. Хам шушы өзгерішлер білен, мен сіздің білен ортақлашасым келі. Мен 15 жыл қызмет берген, менің аяқын болған Барс Меди компаниясынан кетерге қарар қылдым. Сәбәбі, компаниядағы бір туған абайлар арасындағы низақ. Сүйеркесі білен кешер үшін қызының әтесіне қаршы баруы. Әбет істеуіне әлігі сүйерке компания үшін болған мұхим қарарлар шығара. Істеуіне кадрлар білен бәйлі. Мені ғайбәт сата деп ойлы көрмәгіз. Шынки мен тіләсә қайсы бейсіз телекомпания эфирінде өзімнің сөзлерімні расылым. Мұның үшін мен ялған детектор ярдәмінде барлық сұрауларығызға жауап берге әзір. Шынки менім хәр бір әйткен сөзім хақ. Әсізіні Дина Маратовның хан Айгүл Миндаровны қошыларға шақ.